Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 3 Septanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, en lakaz Saint Louis konpletman brile lo granmaten ozordi. Servis prizon Sesel e servis prizon Izrael in rekonmans diskisyon pour annan korperasyon ant le de prizon. Osi dan bilten, Lotorite Lapes Sesel, SFA, ki'n fet son 38yenm laniverser sa semenn, i dir ki sa dernyen 2 an i pe pey gouvernman en dividann 75 milyon roupi par an, ki trwa fwa sonm ki gouvernman ti pe resevwar dan lepase. Touzour dan bilten, lasosyasyon Cancer Concern in ozordi elekte nouvo komite egzekitif pandan son rankont anyel ki'n fer bomaten. E aletranze, ansyen Prezidan Sri Lanka ki ti forse kit son pei pour al an egzil an Zilyet sa lannen, in retourn dan son pei. Annou vwar bilten an detay. Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz in granmaten enterveni pour tenny en dife dan en lakaz abandonnen Lari Eau Claire, Saint Louis. Sa lakaz in konpletman brile. Akote sa lakaz, i annan de lezot lakaz ki'n ganny afekte. Zofisye Servis Tenny Dife, Wilson Laurence, in dir ki zot ti ganny en koud telefonn ver 1h26 granmaten. Nou'n deplas trwa masin avek 11 zonm ki'n ariv lo scene. Ler nou'n arive, lakaz ti anflanm. E nou ti remarke ki lakaz an tol. Premye keksoz ki nou'n fer, nou'n deploy nou bann lekipman parey labitid. Nou'n atak sa dife akoz ti annan de lakaz ki ganny menase par dife. E malerezman ti napa dimoun ki reste dan sa lakaz. Nou'n pran nou 5 minit pour kontrol dife e 30 minit pour konpletman tenny li. Sa de lakaz pour safe, i safe. Sa bann dimoun i kapab servi zot lakaz akoz i pa'n gran domaz, nou'n ganny sans sov zot. E nou'n advise zot zis pour rod elektrisyen, vi ki ti pe konmans ek zot plafon, zis pour fer en check-up si napa okenn domaz ek zot bann wiring dan lakaz. Mon ti a demann dimoun pour pran plis prekosyon, sirtou bann ki servi sigaret letan zot an se zot, konnen ki zot fer avek, pa kit li alimen oubyen zet li koumsa menm san zot tennyen. Konmsi pran zot responsabilite akoz ler zot aste sigaret, sigaret i tennyen, zot ki'n alimen, savedir zot bezwen tenny li ler zot fini fimen. En zonm 28 an sorti Baie Lazare in prezimen pann ozordi granmaten lo lans Anse à la Mouche. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 4h38 bomaten. Sa zonm ti ganny transporte dan lanbilans kot Sant Lasante Anse Boileau, kot i ti ganny sertifye mor. En lanket in konmanse an atandan rapor letopsi pour determin lakoz egzakt sa lanmor. Servis Prizon Sesel e Servis Prizon Izrael in rekonmans diskisyon pour annan korperasyon ant le de prizon. Sa ti atraver en rankont virtyel ki ti fer boner sa semenn kot prizon Montagne Posée. Se Komisyoner Servis Prizon Sesel, Raymond St Ange, ki ti diriz sa rankont lo kote Sesel, dan prezans o zofisye dan servis probasyon psikososyal, unit escort, unit sekirite e lezot. Zofisye Liniversite Sesel ti osi prezan pandan sa rankont virtyel pour diskit devlopman bann kour formasyon pour bann zofisye prizon. Bann diskisyon ti santre lo sekirite, formasyon dan servis escort, analiz e zesyon bann sif, konsekans dan bann sitiasyon difisil dan prizon e sistenm lazistis ki met lanfaz lo reabilitasyon bann kriminel atraver rekonsilyasyon avek bann viktim e kominote. Avan annan en fasilite pour bann zenn delenkan an operasyon isi Sesel ti osi ganny diskite. Sa rankont virtyel i swiv en vizit ofisyel ki Komisyoner Prizon ti fer Izrael an 2020. Gouvernman i valoriz travay bann travayer Lotorite Lapes Sesel, SFA. Se Minis Dezinyen, ki osi Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ki'n fer sa deklarasyon avek plis ki 200 travayer sa lotorite yer apremidi. Sa ti pandan en seremoni dan lasal konferans STC pour komemor 38yenm laniverser sa lotorite. Chairman SFA, Radley Weber, li i ti dir ki pandan sa 2 an, 2021 ek sa lannen, SFA in pey gouvernman dividann 75 milyon roupi par an, ki zot dir i en logmantasyon remarkab konpare avek bann lannen oparavan. Lotorite Lapes Sesel, SFA, i annan anviron 240 travayer lo Mahé, Praslin e La Digue. Lamazorite zot ti prezan kot sa rankont pour komemor 38yenm laniverser sa lotorite, ki ti etabli ofisyelman 1984. Sa ti lokazyon pour bann dirizan SFA remersye bann travayer pour zot bann lakonplisman pandan lannen ki'n pase e osi pour tras larout ver lavenir. Seremoni ti demar avek en moman refleksyon e benediksyon par en reprezantan SIFCO, Konsey Enterrelizye Sesel. Sete pret Anglikan, Reveran Daniel Elizabeth, ki ti annan bokou mo lankourazman pour sa bann travayer. Annou demann Bondye lafors, pasyans, perseverans dan nou travay. 38 an pase, i en kantite letan, me nou priy ankor pour en lot 38 an. Minis pour Lapes, Msye Jean-François Ferrari, ti fer rapel ki sete son papa, Dokter Maxime Ferrari, konman ansyen Minis Lapes, ki ti lans SFA 38 an pase. I ti osi dir bann travayer sa lotorite ki gouvernman i valoriz zot travay. I know that a good number of you have spent most of your professional careers here with the SFA and have grown with the SFA. Let me tell you that you have done some remarkable work over the years, and the fact that we are here today is proof that many of you have been steadfast through the changes, the various changes and challenges that have come your way. The government values your work. The government values the work that the SFA is doing because we understand what is at stake and we know the vital role that all of you play in the management of our precious ocean resources. Chairman Board SFA, Msye Radley Weber, in dir ki SFA bezwen ogmant reveni lendistri lapes e reveni bann peser lokal dan en fason soutenab. I dir sa pou posib tel ki atraver devlopman akwakiltir, plis sipor pour bann peser lokal e par ankouraz plis zenn Seselwa pour zwenn sa lendistri. As many of you are probably aware, our organization has undergone significant transformation in recent years, especially after being granted its autonomy in 2019. This has not been without its challenges, particularly in an era when good governance is crucial in modern-day public administration. I am proud to say that in the recent years, there has been tremendous effort to ensure that the authority catches up to its statutory obligations and requirements. This has been made possible by the very good working relationship that exists between the board, management, and employees of the organization, and for that, I commend you all. Most probably you are all aware that last year we were able to pay a dividend of 75 million rupees to government, and this year, another 75 million. So thank you. Sef Egzekitif SFA, Msye Nicole Elizabeth, ti retras bann lakonplisman sa lotorite, sirtou pandan sa dernyen 2 an. Sa i enkli bann proze lenfrastriktir ki'n benefisye bann peser dan plizyer distrik, parey Cascade, Grand Anse e Baie Ste Anne Praslin. Kanta batiman SFA lo Por Lapes i aktyelman anba renovasyon e sa lotorite in antretan bouz dan batiman Espace, kot zot ekspekte baze ziska boner lannen prosenn. I fer premye fwa ki Lotorite Lapes Sesel i organiz en selebrasyon parey pour son laniverser depi larive son nouvo sef egzekitif. Pandan sa 2 an, lafors travayer SFA in ogmant par anviron 30 poursan, sorti 189 an Septanm 2019 pour vin 240. Sa i dan en gran varyete kad, depi syantis, travayer lofis, teknisyen, housekeeper ek lezot ankor. Be sa en gro increase pour en lorganizasyon. E more and more, avek bann demann piblik, nou vwar SFA, son louvraz pe extend further and further. The more management plans we put in place, the more employees we need. Tou sa bann sistenm ki nou pe met lo bann bato pour nou sirveye, e nou bezwen plis travayer. Nou deside selebre 38yenm laniverser SFA, akoz en bon pe letan nou pa get together as a team. Nou'n grandi bokou dan dernyen lannen, e nou'n bouz en bon pe, nou'n sorti dan nou headquarters, nou'n vin dan en temporary facility. Mon krwar lenportan se anmenn tou dimoun ansanm e fer konnen ki pe pase dan lorganizasyon, it's long overdue. Claire Pierre-Louis, parmi bann travayer ki'n fer plis letan SFA, i travay dan seksyon statistik ek lekonomi. I ti ganny loner pour koup gato e ofer toast pour sa lokazyon, akote Minis Ferrari, Sef Egzekitif e Chairman Board SFA. Letan ti annan zis en pti building, en pti building an bwa. Ti zis antoure ek delo sale sak kote pandan sa letan konmsi. Ti annan apepre zis 30 staff. Malgre ti annan bann ups and downs, selman partou ou konnen i arive, me selman apre mon kontan mon travay, mon kontan mon travay, se menm sa ki'n fer mon reste pandan tou sa letan. Sa komemorasyon ti kontinyen avek en resepsyon pour sa bann travayer. I neseser ki nou aprann bann meyer pratik lo ki mannyer pour etabli e enplimant en stratezi transformasyon nimerik ki solid avek en pei ki piyonye dan sa domenn. Konman en pti pei, Singapour i ofer bann loportinite enportan ki kapab ed Sesel dekouver son potansyel. Se Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, ki'n dir sa swivan son vizit travay Singapour resaman. Minis Hassan ti pe diriz en delegasyon o nivo lo sa vizit, ki ti osi enkli Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot. Bi sa vizit travay sete pour konn plis lo parkour ver transformasyon nimerik pour en sosyete parey Sesel. En kominike lapres sorti kot Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers i dir ki sa vizit 5 zour in permet delegasyon Sesel fer en seri vizit e osi diskisyon avek bann partener Singapouryen pour pli byen konpran leksperyans, konesans e bann meyer pratik sa pei kot transformasyon nimerik i konsernen. Sa vizit in vin a en moman kot Sesel pe aktyelman anbark lo transformasyon nimerik pour permet pei konstri en lekonomi e sosyete pli rezilyan. Lasosyasyon Cancer Concern in ganny en nouvo komite egzekitif. Manm sa lasosyasyon ti vote bomaten dan en rankont anyel ki'n fer kot Docklands. Enn bann travay ki sa nouvo komite i annan pour fer, se revwar konstitisyon ki gouvern sa lasosyasyon. Komite egzekitif lasosyasyon Cancer Concern i bezwen adrese. Bokou manm sa lasosyasyon ki ti prezan dan sa rankont i santi ki i pa neseser ki tou manm i oblize pey son anrezistreman pour li reste konman en manm, ki le kontrer avek sa ki konstitisyon sa lasosyasyon i dir pour le moman. E vi ki en desizyon pa'n ganny pran ozordi, sa i reste dan lanmen sa nouvo komite. Therefore, let it be resolved that the Constitution has been discussed, the amendment to the Constitution has been discussed, and the general meeting agree that more work need to be done on it, and that all members need to view what is being proposed so far, and that the Constitution will be worked on by the incoming committee and presented at a later date to the general meeting. Byensir, bann manm ki ti prezan pandan sa rankont anyel 2022 ti vote pour elekte en nouvo komite. Nouvo chairman sa lasosyasyon se Madanm Dinaz Van der Lans, Vice Chairman Madanm Mérose Laurentine e son fiy Arlette Hoareau i nouvo sekreter. Madanm Meryl Clotilde, li, in ganny reelekte konman trezorye. Zis pour note, pour tou le kat pozisyon, ti napa okenn lezot kandida. En plak spesyal in devwale kot Zarden Medisinal obor Mize Listwar Nasyonal. Sa in fer pour komemor Lazournen Latizann Tradisyonnel Afriken ki ti selebre le 31 Out. Sa zarden i akonpanny sa legzibisyon ki deza annan dan Mize Listwar Nasyonal avek nouvo plant medisinal. La nou vwar sa plak ki'n ganny devwale dan prezans zanfan sorti lekol La Misère, e zot in vini pour met diferan plant an egzibit kot Mize Listwar Nasyonal pour sa lokazyon. Lazournen Latizann Tradisyonnel Afriken i en loportinite pour fer rapel dimoun lenportans bann pratik e latizann tradisyonnel, en pratik ki bokou bann zenn de nos jours pa konnen. Parey nou konnen pour dir sa bann plant, sa leritaz plant medisinal tradisyonnel, in ganny transmet avek nou depi par nou bann zanset, in transmet an zenerasyon an zenerasyon. E la, se sanmenm sa ki nou anvi fer, nou osi nou le ek sa zarden ki nou'n fer dan son leta natirel, pour nou kapab osi transmet sa bann konesans ek bann lot zenerasyon. Pour konmanse, ti annan en konferans dan mize menm, avek partisipasyon bann zanfan lekol La Misère e zot bann ansenyan. Sa ti enkli en lektir par en antropolog Seselwa, Jean-Claude Mahoune, ki ti fer en prezantasyon detaye lo bann plant medisinal isi Sesel. Jamie Dogley, li, ti fer en prezantasyon lo fason pour servi bann plant medisinal. Zanfan ti ganny loportinite pour partisip aktivman e poz kestyon lo sa topik. Plant medisinal. Akoz en greenhouse. Sa levennman in organize avek kolaborasyon sa lorganizasyon ki regroup bann lorganizasyon non-gouvernmantal, CEPS. Nou osi vreman kontan sa lide ki bann zanfan i zwenn ek bann sa ki pli vye pour aprann. Parey bann zanfan nou'n vwar zot pe demann lenformasyon, ki tre byen. Nou, nou kontan devlop, nou anvi devlop en progranm intergeneration, menm dan nou lo kote CEPS, e nou'n deside ki nou met bann zenn ek bann dimoun aze en pe across the board, zisteman pandan sa devlopman. E si i annan en area ki nou krwar sa i devret ganny fer byen, se dan traditional medicine. Akoz san dimoun aze partaz leksperyans, nou bann zanfan pa pou konnen. Mon'n aprann lo bann plant medisinal plis, nou'n aprann ki mannyer pour servi li properly. Nou'n aprann osi ki kalite keksoz i kapab donn nou, bann bon keksoz dan lefitir ki nou kapab pran. Nou'n war enn de plant osi ki nou menm nou, nou pa ti konnen. Me la nou'n kapab konnen e nou'n take it serye pour nou kapab pli byen konpran ankor. E zisteman, antropolog Jean-Claude Mahoune i dir bann zenn i devret konnen ki latizann tradisyonnel i toultour nou dan lanvironnman ki zot frekante. Nou bann granparan pa ti tro ale, ti napa sa servis, i pa ti en servis konmsi kot ou ti kapab ale klinik, lopital, tousala. War, alor zot ti bezwen sa bann plant, akoz laplipar plant i sorti, laplipar nou latizann i sorti dan plant. Me selman sa ki pli enportan, plant medisinal, avek nou bann zenn sirtou, se ki i bann pti keksoz ki obor nou, bann legim, ki son garlik, son lay, ki son zonnyon, tou bann keksoz, zak, korsol, zot in dir korsol, son korsol, tou sa bann keksoz i obor nou. Bann nouvo laplant in ganny plante dan zarden mize. Mize Listwar pou fer sir ki zot ganny byen antretenir e pour manm piblik aprann plis lo nou bann plant tradisyonnel. Bann etidyan sorti dan plizyer lekol atraver pei in aprann plis lo lapoezi e lenportans li. Sa in atraver plizyer aktivite pour lazournen lektir ki ti tonm Vandredi le 2 Septanm, en zournen pour ankouraz bann zenn pour lir plis. Bann aktivite sa lannen in fer kot sant lektir Roche Caiman ki baze dan sant kominoter sa distrik. Nathan Lawrence i swazir ki bann mo ki pli apropriye pour dekrir lemosyon ki i pe santi. Sa i konman parti son poenm avek tit You. Nathan i kontan lir e i krwar ki i enportan pour tou zanfan aprann lir. You. Where do you begin? Where do you end? When you dream, you are there. When you're awake, you are here. With the rising sun, you look to the future. Mon kontan lir, mon lir bokou zistwar ek poenm an Angle, Kreol. E fer bann aktivite, mon pe enjoy mon lekor. Nathan sorti lekol primer Plaisance, i parmi plizyer lezot etidyan sorti dan diferan lekol atraver pei ki'n partisip dan bann aktivite pour lazournen lir. La, zot in aprann diferan skills, parey ki mannyer pour fer diferan prodwi artizanal. Zot in ganny sans apresye plizyer liv zistwar, zot in menm pran par dan konpetisyon pour eple mo, ouswa parey nou dir, spelling bee. Se Bibliotek Nasyonal ki'n organiz sa aktivite pour ankouraz bann zenn pour kontan lir. Apre tou, lir i en talan ki anmenn en dimoun lwen. E en dimoun ki pa konn lir pa pou kapab akse lenformasyon ki an ekri. Marie-Cécile Radegonde, travayer senior kot Bibliotek Nasyonal, i dir ki paran osi devret entegre li dan routin zot zanfan. I enportan akoz ler ou pe gete konmela, ler i annan marmay, kekfwa zot pa tro tro kontan lir, zot kontan zis anler lo zot telefonn. Ozordi nou'n swazir pour fer sa aktivite isi dan Roche Caiman. Son bi se ki nou tir nou bann aktivite ki nou fer during and after school hours, nou anmenn li deor, nou pe fer promosyon lir ek ekrir pour tou dimoun, zanfan, adilt. Nou pe fer awareness ki nou annan sa reading center isi. Nou konmsi nou pe montre ki menm si library fermen, nou pe fer keksoz. Bibliotek Nasyonal i ankouraz manm piblik pour lir plis, e zot dir ki menm si Bibliotek Victoria i fermen, zot ankor la e pare pour ede. I annan en progranm ki piblik i kapab servi pour ganny akse e pret liv lo internet. Manm piblik i kapab ganny plis lenformasyon lo sa servis lo sit web Bibliotek Nasyonal. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.